J'aurais gagné pieux ce petit matin, et sur chaque coudrier, dans chaque buisson de sureau, un rossignol toujours à tire-larigot chantait. Était-ce le même qui me suivait ainsi le long de la haie, de baguette en baguette, d'églantine en églantine, ou bien avions-nous affaire, l'aube et moi, à une myriade de rossignols? Peu à peu, ce chant d'une pureté si fragile et si tragique me fourrageait les pores, m'enchantant le sang. J'en étais un peu sous ma parole. Je m'assis un instant dans le fossé, et les yeux mi-clos, je regardais le matin. Des touffes de buée montaient des vallons, une sorte de brouillard lumineux et chaud comme la respiration des bœufs. Un à un, les objets formels, explicites, sortaient tout crus de l'ombre comme d'une boîte à malice. Voici une meule de paille, toute ruisselante de paille. Là-bas, c'est un cyprès à flanc de jachère, noir étendard, un mamelon piqué de soleil comme une ruche. Plus loin, le toit sang de bœuf de quelque métairie toute nue. Une cloche teinte, pas plus sonore après tout qu'un amandier. Peu à peu, le peuple du jour faisait ainsi son apparition, lavé, décanté et repeint par la nuit avec des attitudes familières, des couleurs enfantines, un attirail de jouets, de châteaux de sable et de rayons de soleil. Le rossignol maintenant trillait à mon oreille. J'eus envie de le toucher, de le voir de près au moins, à l'œil nu. Je me soulevai sur mes coudes, tendis le cou, mais il s'envola un peu plus loin. À plat ventre, je rampais dans l'herbe, le long de la haie. J'avais les mains toutes barbouillées de fourmis. Des coléoptères et des mouches naines me chatouillaient la figure. L'odeur de la terre brune, aliacée et molle, me bouchait le nez. Je m'approchai de l'églantier rossignoleur. Hélas, à 2 pas de moi, le rossignol s'envolait encore, mais le fripon, la connaissant dans les coins, se gardant bien de s'enfuir à perte de vue. Il allait se jucher dans les pruneliers 20 mètres plus loin et reprenait son de plus belle. Et moi de reprendre mon rampement comme un escargot. Des escargots justement prenaient l'air à travers le talus, laissant sur leur passage un ruban de bave argentée. Les bêtes à bon Dieu flairaient les serpolets toutes patinées d'un beau rouge ancien. Ça et là, une goutte de rosée pendait à une graminée. Je l'avalais à perdre haleine. Elle laissait dans ma bouche la saveur d'une vierge. Mais de nouveau, mon rossignol fichait le camp. Y avait-il donc de la malice dans sa chanson plus pure qu'une fontaine? J'avais l'impression qu'il chantait pour moi seul, avec un mélange de coquetterie et d'amour. Oui, je sentais que nous nous aimions, qu'il était ma chose, ma femelle selon l'esprit, et qu'il jouait là, gosier et mine, son beau jeu de femelle intégrale. Nous en étions à cette heure où le soleil est tout à fait sur le point d'éclore, où il frappe les 3 coups à l'horizon avec ses doigts de rose, où il chante lui aussi. Coucou, coucou. De nouveau, je glissai vers mon sacré rossignol à plat ventre. Était-ce parce qu'il pressentait l'imminence du grand miracle quotidien, lui-même à son insu au piège de ses sons, mais il modulait à pleine gorge ses notes les plus nacrées, les plus cristallines, les plus sublimes, celles qui nous transportent chez la reine de Saba ou du côté de Canaan, celles qui sont faites avec le sang de Jésus sur la croix, celles qui sentent la menthe sauvage des prairies, celles qui sont un bouquet de roses roses, et celles qui sont une couronne de diamants. Il chantait, tout baigné, tout plongé, tout écartelé dans son chant, et déjà j'atteignais la touffe de chèvrefeuille où il chantait à mourir. Et soudain, l'espace d'un clin d'œil, je le vis,
À 50 mètres de moi, posté sur un rameau pliant, l'aile mi-ouverte, le jabot tendu, je le vis par en dessous, avec le sentiment du chef-d'œuvre. Il avait le ventre d'un gris idéal, avec des ramages roses sous l'aile et le long des pattes de minces touffes de poils follets. L'aile palpitante était d'un brun intime et dru, d'un brun de violon. Et sous le bec, je voyais cette goutte d'étoile qui a l'air chu là du sein même de la Vierge. Je vis, mais déjà, le petit génie brun s'envoler, le petit cœur brun. J'imagine le cœur des femmes, couleur de rossignol.